Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. DPP mukanakhala mashasha, mukanakhala madolo, mukanathesa njala muziko. A DPP mukanakhala inuyo ozisata, oziziwa zinthuzo, oziwa kuyendesa bwino ziko, madzi akanapezeka patapu. Ine ndi Mr. Pula, awa ndi mafact, no reverse. Mwagundika achisale kuopseza anthu muziko kuti anthu aziyenda khuma muziko kuopa inuyo poti muli pamwamba palamulo lero. Mwagundika achisale kuopseza Amalawi azikhala khuma ngati mwina muziko la Malawi ulamuliro umene ulipo ndi wachisilikali. Pena zimadabwisa inu anthu andale, pena pake ndinu ankhutukuve, ndinu maburutu. Munali pamwamba pa ziko Amalawi anachita kukuchosani kuti chokani pamwamba apapa, ngakhale munawina ndi Tipex, koma Malawi anakana anakuchosani pamwamba pa ziko. Kenaka Malawi omwe wataona kuti MCPC inachite bwino mulamuliro wake anakuchosaniso, anakutenganiso kukuikeni pamwamba pacha. Lero zonsezi mwayiwala chomwe mukubweretsa kwa Malawi ndi chinyozo, kwa nyoza Malawi, kwa opseza Malawi. Mukanakhala madolo a DPP, bwezi mazi mmatapu akupezeka mosavuta. Mukanakhala mashasha inuyo bwezi mutakhala pamozi ndi kukambirana nkhani ya njala kodi muziko titheza bwanji njala. Mukanakhala anthu anzeru a DPP, mukanaonesesa ndi kuona kodi anthu amene 2024 ndi 2025 analipira kale fetereza wawo. Kodi tiyapanga bwanji kuti anthu amene ajala ndile fetereza wawo tapase fetereza chifukwa ndalama anapereka kale kuboma ndipo mapepala alipo, mboni ulipo. Koma inu mulibize kuopseza Amalawi. Amalawi siku ndi siku akugona pa filling station kudikirira mafuta. Mwalephera DPP kuyendesa ziko, mwalephera. Ngakhale mugundike kuopseza anthu koma ziko lakulepherani. Kuno ku Malawi sitikuyenda ulamuliro wa chisilikali kuti achisale siku ndi siku muzopseza Malawi. Ngati kumene koko mmakambirana kuti potulusa anyamata azikwanje panala kuika malamulo ndi malamulo, palibe amene ali pamwamba palamulo muziko. Anyamata amene aja ngati anatuluka mwa malamulo osati mwa mphamvu. Ndipo zimayenera kutero kumene chifukwa DPP nanunso ndi khalidwe lanu kuopseza kukhako ndi mlandu kale. Kumenya anthu amene munamenya kumbuyo mlandu sumawola, amene aja akanamangidwaso ndikanazo ndinu madolo. Anyamata anu ndi aja anapita ku MBC kumalo kotetezedwa ndi kukamenya munthu konkuja ndi kumpanga force munthu. Zimene zijazo kusogolo kwa Malawi azafune zizatuluke ulamuliro wanu ukatha. Muli ndi vuto a DPP chifukwa mukakhala pamalo mmayiwala zonse zakumbuyo. Ku Malawi vuto limene lilipo pano kuti Malawi akhale opanda masomphenya ndi kuyika pa usogoleri anthu amene kusukulu sanapita. Amalawi yang'anani ndi chidwi, ndi anthu angati amene ali ndi maphunziro oyenerera ku DPP amene apasidwa maunduna. Ena ndi awo asankhidwa zulo kukhala meya ku Blantyre munthu ndi mbuli. Kodi pamene pa Malawi maso anu sakuona kuti sukulu pang'ono ndi pang'ono ikugumuka, ikutafasho, ikutha ntchito? Amalawi mtuzulani, yang'anani maso, tongolani maso wanu muyang'ane ziko lanu la Malawi mulione kuti kodi ziko lathu lino kuti lisauke lifike apa ndi chifukwa chani. Muzaona kuti vuto ndi sukulu. Musankha munthu khala yapapa chifukwa cha mbiri osati kuyang'ana maphunziro. Ambiri mukunena kuti Mulungu ndi wazatheka bwanji amene amatenga mbuli kuyika mu office ndi kukhala bwana. Mungu yang'anapo kuti Mulungu apanga zabwino kumtenga munthu kumuyika mu office.
mulungu sanapangepo ntchito iliyonse pachisale kwatenga kwaika mu ofesi ali mbuli, anagangata kwaika mu ofesi ali mbuli. Uyu si mulungu iyayi, uyu ndi DPP. Muchoseni mulungu pakati pa DPP. DPP panopa imakhala ndi mphamvu kuposa sukulu, kuposa mulungu. Dziko la Malawi silingatukuke mu ulamuliro wa DPP. Ngakhale misewu singamangidwe, ngakhale masukulu sangamangidwe, ngakhale madzi anthu sangalandire mazabwe. Chifukwa oyendesa ozikolo ndi ambuli. Penanso muzifufuza anthuwa, ngakhale ku America kuli anthu osaphunzira, anthu inu mumvesese pamenepa. Ku Americanso kuli mbuli zomwe ku sukulu zinapite, ngakhale sukulu ili yaulere. Osamamusankha msogoleri kuti iye apita muthalika ndi aprofesa. Uprofesa unachokera kuti anaphunzira sukulu iti ndipo amatani. Nanga munthu aphunzira ku America ndi chifukwa chani munthu ali bubu? Ku America kuli zipatala zimene zimachosa ububu ndi kukupanga munthu kumalankhula bwinobwino, zimachosa ugondi. Kodi munthu uyu anali dera lake liti ku America chifukwa Malawi akusauka msogoleri wophunzira ku America ali pamwamba? Zipaso zimene muziziwa Malawi kuti Malawi uyu tatenga mbuli tazika pamwamba, zimangosankhana mbuli zokhazoka kumayikana m'maudindo. Mapeto wake muyang'ane kuti sukulu ikufa mphamvu, ikutha mphamvu, sukulu ikupita pang'ono ndi pang'ono, mbuli ndi zimene zikumakhala m'maudindo. Mukubwezeresa sukulu mbuyo kuti sukulu ikhale yopanda ntchito. Mapeto wake ndikuopsezana kugwirisa ntchito mphamvu. Ku usilikali ambiri amalowa ku usilikali chifukwa cha chibale. Ku polisi ambiri amalowa ku polisi chifukwa cha chibale. Mapeto wake anthu amene ajama zafunisisa akhale mabwana maofesi, kuma mapepala owayerereza alibe. Ndi chifukwa yake mukuona na chisala kuopseza. Sakuziwa kuti DPP sizalamulaso kulamulira komaliza ndikomweka. Chifukwa taiyesa pamuyezo tayikhulupirira koma chikhulupiriro cha Malawi chafera m'mazira. Ndi ndani amene angazalozedwenso kuitenga DPP kachike na kuika pamwamba? Olomuta zagwirisa ntchito mphamvu sizizatheka chifukwa ndinu zisiru. Mungozindikira kukalipira anthu, kuopseza anthu, kumanga. Mungamange anthu angati muziko ino? Muziko muno muli malamulo. Pena malamulo akamba kukufinyani muzona ngati majaji ndi oyipa. Mutakhala mashasha inuyo tesani njala muziko, anthu tikuyamikirani zabwera pano kuzaombera m'manja kuti DPP yomweyo ikulamulira bwino. Mafuta mutabweresa mafuta muziko. Nthawi inoyo ndi ya mvula, nthawi inoyo vula ikugwa anthu akuzala kumafetereza palibe. Ndi dziko lanji limene lingatukuke ngati mboma sili kuganizira anthu pa nkhani ya ulimi, kumayembekezera kuti muziko muno mbwera chakudi. Kenako muzinyamula timateneke ichita chimanga ukapasa anthu kunjewu. Inu nkumaona ngati zili bwino anthu akukuyamikirani. DPP ndino mbuzi za anthu, DPP ndino ankhutukuve, kuphatikizana chisale umbuli ndi unkhutukuve. Basi Malawi uja wasauka, njala yalowa mziko. Zomwe tingakuza kuti apita muthalika afufuzeni awa kuti maphunziro wawo anaphunzira ku America kuti pati mphunzitsi wawo anali ndani. Mukaziwa zonse za Malawi muzaona kuti tinatenganso bulutu, tinatenga bubu, tinatenga gonthe, tinatenga munthu wosaziwa kulankhula, tinamika pa udindo. Zosatira zake, zipaso zake muona onse khulu yonse imeneyi anagangata mbuli ali maofesi. Ana Jomo mbuli ali maofesi. Ana Chisale mbuli ali maofesi. Ndiye kuti wose amene awasatira kumbuyo achiwiri yawo andani maofesi ndi mbuli zonse izi. Ziko silingatukuke. Azungu poipanga sukulu anaziwa kuti sukulu imamusuka munthu, ndipo imamutenga munthu kuganiza mwakuya kwambiri. Koma ku Malawi m'maofesi mwazaza mbuli. Atukuka bwanje Malawi wanthu ambuli. Zipaso zake zione ndinokha Malawi mafuta kuziko kulibe. Nthawi ya vula anthu akufuna kuzala koma mbewu yeni palibe. Fetereza pamuzi pa anthu 200 kupereka kwa munthu mmozi.
komanso agawane ndi munthu wa muzi wina fetereza yakopota. Ku Malawi dziko la mala, Malawi wa mala. Chifukwa dziko ilili likuyendesedwa ndi nkhutu kumve zisiru kuopseza anthu tikumangani pomwe mukulephera kuyendesa dziko zauchisiru za ugalu. Anthu fe tikumayenda oziwa sikuti tikuopa iyayi, mwalephera kulamulira dziko. Ndipo mkwiyo wa anthu ukayamba olo mfuti Malawi sitiopa. Mkwiyo wa Malawi ukafikapo mkati mwathu ngati sitiuthuzula tizauthuzula 2030. Koma muyembekezere ife Malawi tithuzula mkwiyo wathu, tithuzula muziwa kuti Malawi akwiya. Chifukwa mmaopseza kuti ati muluma bwanji anthu mulibe mano. Mano mulibe. Tikunena pano muli mtulo mukugona, muli tikulumani. Dziko ilili ndi anthu ochuluka kuposa anthu andale. Mkwiyo wa anthu ochuluka ukazafika poyera muzaziwa kuti dziko lanunkha ili. Chifukwa Malawi mukutitengera kuntoso. Timafuna kumabwera pano kuzayamikira. Tiyamikira bwanji dziko anthu nthawi yefetereza vula ikugwa fetereza kulibe. Malawi chaka cha mawaso kukhala njala. Chaka chino kuli njala. DPP ilibe solution, ilibe chochita, ilibe yankho. Tinangotenga manyaka kwatenga kwaika pamwamba pa dziko. Zikwangwani zomwe sizikuziwa kuti uku ndi kuirovo kungolemba sichinapiteko sichiziwako chimangona shuga kudusa mbali munsewu icho chili pambali changoloza kumeneko. Adibe mini zisiru siyani kuopseza Malawi sakapolo ndipo simungakwanise kwamanga osa Malawi. Mukamanga posa sita malamulo aza masula. Ndine Mr. Bula awa ndi fact no reverse. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.